السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Sadhâjâna pojhâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ghi' nyapora dâ' ka kabulâna sè ama'siyat. Sadhâjâna pojhâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ghi' narèma kabulâna sè ampon nyèngghâ. Sè ghi' manggil bâ'-abâ'ân sabâgâi kabulâna onto' areng-sareng maso' dâ' ka sowarghâna, ngaollè rahmaddhâ, dhusana èsapora. Malar moghâ bâ'-abâ'ân dhâddhiyâ kabulâ sè pènter asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ bâ'-abâ'ân dhâddhiyâ kabulâ sè karaddhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ bâ'-abâ'ân dhâddhiyâ kabulâ sè ètarèma napa bâdâna kalabân Kanjeng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân rahmat bân awasilah dâ' ka Nabi sè palèng agung, Nabi sè palèng molja, orèng sè palèng èkacintaè kalabân Allah, orèng sè palèng èkacintaè kalabân Kanjeng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. Pasèra orèng sè walaupun jhâu, walaupun orèng ghellâ' ka'dinto ama'siyat, walaupun orèng ghellâ' ka'dinto kalakowanna adhâddhiyâghi sajân semma' ka naraka, sajân jhâu dâri sowarghâ, tapè manabi orèng ghellâ' ka'dinto nyantol ka Nabi Muhammad, asambhung ka Nabi Muhammad, nyandhâr dâ' ka Nabi Muhammad, nongko' dâ' ka Nabi Muhammad, orèng ghellâ' ka'dinto tettep karaddhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك. Walaupun manossa-manossa ka'dinto ampon bânnya' ngalakonè ma'siyat, loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan nè'mat sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èangghuy ama'siyat, tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك." Yang penting nyandhâr ka bâ'na, wahai Nabi Muhammad. Yang penting orèng ghellâ' ka'dinto ghi' lebur ka Nabi Muhammad. Yang penting orèng ghellâ' ka'dinto ghi' kennal ka Nabi Muhammad. Yang penting orèng ghellâ' ka'dinto asholawat ka Nabi Muhammad. Yang penting orèng ghellâ' ka'dinto lebur ka Nabi Muhammad, ta' lepas dâri sunnah Nabi Muhammad. Maka orèng ghellâ' ka'dinto tettep لوجدوا الله توابا رحيما. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. Maka orèng ghellâ' ka'dinto tettep ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng ghellâ' ka'dinto èsapora dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng ghellâ' ka'dinto èkanèserrè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ bâ'-abâ'ân dhâddhiyâ orèng sè nyantol ka Nabi Muhammad. Malar moghâ dhâddhiyâ orèng sè sekken ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, ma' dhâghâr loppa sholawat sampèyan. Tinggal ta' osa ajhelling nya' nèka ka abdhina. Ta' nyaman abdhina pidato mon sampèyan ajhelling dhâghâr nya' nèka. Ngèrèng asholawat, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka para tan-tarètan, orèng ghellâ' ka'dinto bhâjjhrâ manabi andi' sambhungan ka Nabi Muhammad. Parosakèn orèngnga, pabânnya'èn ma'siyadda orèngnga. Kèmon orèngnga ghellâ' ka'dinto ghi' andi' sambhungan, ghi' andi' sekkenan ka Nabi Muhammad. Lèbât sholawat, lèbât sunnahna Nabi Muhammad, lèbât para ulama-ulama sè dhâddhi pewaris-pewaris èlmona Nabi Muhammad, orèng ghellâ' ka'dinto ghi' aghâdhuwân arep matè dalam keadaan husnul khotimah. Mangkana rèng Madhurâ ka'dinto para tan-tarètan mon èjhelling dhâri jing-bhâjinganna, nèka napa polè la ulama'an èngghi. Tekka jing-bhâjingan, tokang bèca', dhâng-kadhâng matèna ka'dinto bânnya' orèng è dâlem keadaan husnul khotimah. Èngghi napa enten, Pak? Orèng ghellâ' ka'dinto ghi' aghâdhuwân arebbhân bhâghus. Anapa? Polana orèng ghellâ' ka'dinto aghâdhuwân sambhungan. Ghi' nyantol dâ' ka para ulama-ulama, sè ka'dimma ulama ka'dinto pewaris, sè ka'dimma ulama ghellâ' ka'dinto nerrossaghi parjuwanganna Kanjeng Ghustè Nabbhi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka sè èarep bâdâna madrasah. Nèka sè èarep bâdâna pondhuk. Nèka sè èarep bâdâna pangajiân. Nèka sè èarep bâdâna sholawatan. Nèka sè èarep bâdâna kètab. Sè ka'dimma kètab ghellâ' ta' èajhi neng madrasah. Pesantren ta' èbângon, madrasah ta' èbângon, madrasah ta' èbângon, kecuali sadhâjâna ka'dinto kèng terro manyambhunga ana' ka Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lèbât èlmo, sè ka'dimma orèng manabi asambhung ka Nabbhi Muhammad lèbât èlmo, maka sambhunganna ka Nabbhi Muhammad ka'dinto sambhungan palèng kowat. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Faman akhadahu faqad akhadha bihadzin wafir." Orèng mon ngala' èlmo, maka orèng ghellâ' ka'dinto ngala' palèng bânnya' barokah dâri Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ka'dinto para tan-tarètan, na'-ana' èsabâ' neng madrasah, na'-ana' èsabâ' neng pondhuk, sopajâ aghâdhuwân èlmona Nabbhi Muhammad, sopajâ aghâdhuwân napa hubungan kalabân Nabbhi Muhammad, sopajâ kennal ka Nabbhi Muhammad, sopajâ lebur ka Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma ketika ana' ka'dinto sukses, ketika ana' ghellâ' ka'dinto aghâdhuwân èlmo, ketika ana' ka'dinto teppa' akhlakka, ketika ana' ghellâ' ka'dinto cinta ka Nabbhi Muhammad, maka sè palèng ontong èngghi ka'dinto rèng seppona. Maka sè ontong èngghi ka'dinto bângaseppona. Maka sè palèng ontong èngghi ka'dinto sè ngalahèrraghi, sè adidik, bân sè nyarèyaghi biaya èpamaso' ka madrasah-madrasah ka'dinto. Para tan-tarètan, abdhina carèta'a, abdhina nerrangngaghina sabâgiyân kautamaan sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng sè masakola ana'na. Allahumma sholli ala Muhammad. Rasulullah ka'dinto adhâbu, para tan-tarètan, "La an taghduwa litata'allama fi baban minal ilmi khairun laka min an tusalliya alfa rak'ah." Hadis ka'dinto hadis hasan. Èdhâbuwâghi Rasulullah adhâbu dâ' ka sala sèttongnga sahabat sè anyama Abu Dzar. "Ya Abu Dzar, bâ'ân rè mon nyarè èlmo sèttong bhâi, sèttong kètab bhâi, ka'dinto lebbi bhâghus daripada abhâjâng, lebbi bânnya' ghânjhârânna, lebbi afdal, lebbi utama daripada abhâjâng 1000 raka'at," para tan-tarètan. È ka'dinto saponapa kètab saarè? Hah? Saarèna saponapa kètab è ka'dinto rè? Pangajiân. Allahumma sholli ala Muhammad. Ongghuwân lèma, Pak. Bilâ'ân nèka, Pak? Alangkong sèttong, mon tang kaulâ. Oh, èngghi. Sèttong ka Allah. Allahu Akbar. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti mon ana'na sampèyan ka'dinto asolat, mon ana'na ajunan ka'dinto ngajhi kètab sampè' 5 jam, berarti ana'na sampèyan ka'dinto ollè ghânjhârân lebbi bhâghus bân lebbi bânnya' daripada ghânjhârânna abhâjâng 5000 raka'at, para tan-tarètan. Nèka pasèra sè ollè? Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka rèng towana sè ngaollè. Nèka bângaseppona sè ngaollè. Nèka bângaseppona sè alako onto' abiayaghi ana', ka'dinto ngaollè ghânjhârân abhâjâng, bahkan lebbi bânnya' ghânjhârânna daripada abhâjâng 5000 raka'at manabi sampè' saarè lèma kètab èajhi, para tan-tarètan. Nèka para tan-tarètan, nèka terrossaghi nèka. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ka'dinto masakola ana', Bâdâ orèng ghellâ' ka'dinto mamondhuk ana'. Ana' ngajhi, ana' bâdâ è madrasah, ka'dinto rèng towana ngaollè ghânjhârân-ghânjhârân sè èajhi kalabân ana'. Anapa? Tao dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man jahhaza ghaziyan fi sabilillahi, fahuwa fi sabilillah." Mon bâdâ orèng ka'dinto, mon bâdâ orèng ghellâ' ka'dinto para tan-tarètan nyèyappaghi, menyiapkan orèng aperrang, ta' noro' aperrang, tapè orèng ghellâ' ka'dinto nyèyappaghi orèng-orèng sè aperrang, dhâ'ârna èsiyappaghi, rasobhânna èsiyappaghi, kendara'anna èsiyappaghi, walaupun orèng ghellâ' ta' noro' aperrang, orèng ghellâ' ka'dinto tettep ollè ghânjhârânna. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi orèng ka'dinto manabi ana'na bâdâ è madrasah, ana'na bâdâ è pondhuk, ana'na èajhârin kalabân aghâma, rèng towana terro andi' ana' sè ngartè dâ' ka aghâma, walaupun ana'na ghellâ', walaupun rèng seppona alako è tengnga sabâ, ka'dinto ollè ghânjhârânna sèttong kètab saponapa? Lebbi bhâghus bân lebbi bânnya' daripada abhâjâng 1000 rakaat. Nèka abdhina carèta, Pak. Abdhina mèreng carèta ka'dinto dâri ghuruna abdhina Sayyidi wa Syaikhina Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim. Lambâ' bâdâ bhâjingan. Bhâjingan nèka andi' ana' terro mondhughâ, terro ngajhiyâ. Polana ca-kancana ka'dinto pènter kabbhi ngajhi. Pènter kabbhi ngajhi. Akhèrra ana'na bhâjingan ka'dinto terro mondhughâ kèya, terro nyarè èlmo kèya, terro bisa maca Al-Qur'an kèya. Kèng bi' rèng towana ta' èbâghi. Anapa? Polana todus la, na', bapa'na bâ'na rèng bhâjingan, ma' pas bâ'na ngajhi Al-Qur'an. Adunnya apa engko' todussa? Ana'na andi' èlmo, bapa'na korang ajhâr. La, jhâ' ngajhi. Pon para tan-tarètan. Nèka ana'na ètorot, ta' ngajhi. Sè ana' nèka para tan-tarètan terro ngajhi, kèng tako' ka bapa'na. Bapa'na rèng bâlatèr. Sèttong ketika, èngghi jhâ' la dâpa' ka ajhâl, ta' èngghi. Sè èkoca' bhâjingan ghi' tettep matè kèya. Sè kèyaè tettep matè jhughân. Akhèrra kabâl rèng towa ghellâ' bhâjingan nèka matè, yang-sèyangnga. Bhâjingan nèka matè, yang-sèyangnga. Maurip ana' ghellâ' ka'dinto entar dâ' ka ustad. Dâ' ka pangajiân langghârân ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi ngajhi dâ' ka ustad, ngajhârin Al-Qur'an ka'dinto. Akhèrra orèng ghellâ' ka'dinto para tan-tarètan, na'-kana' ghellâ' ka'dinto sè napa nyamana sè ana'na bhâjingan ka'dinto. Rep-maorep ngajhi. Ngajhi neng langghâr. Jhâ' la ta' toman ngajhi Qur'an tèngghi. Partama kalè sè èajhârin, partama kalè sè èbâlâi ka ana' ghellâ' sareng ustad, èngghi ka'dinto soro maca bismillah kaadâ'. Sabellun maca Al-Qur'an, Cong, maca bismillah kaadâ'. Akhèrra orèng ghellâ' ka'dinto ngajhi bismillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngajhi bismillahirrahmanirrahim. Jhâ' la towa tèngghi. Tarè mon na'-kana' kènè' nèka nèka maca, èajhârraghi maca bismillah ta' cokop samalem. Tapè mon orèng ghellâ' ka'dinto la andi' akal, èajhârin bismillah, langsung apal. Dhâddhi malem partama, malem tong-sèttong rèng towa matè, ana' ghellâ' ngajhi para tan-tarètan, maca bismillahirrahmanirrahim. Kabâlâ maca bismillahirrahmanirrahim, ana' ghellâ' atanya ka ghuru. "Pak Ustad, ta' langkong ka'dinto. Napa artèna bismillahirrahmanirrahim?" Bismillahirrahmanirrahim, rè, Cong, kalabân asmana Allah sè Maha Nèsa bân sè Maha Kasih Sayang. Èghi-ghi bi' ana' nèka. Asmana Allah, Allah sè nèser bân Allah sè Maha Kasih Sayang. Allah sè nèser bân Allah kasih sayang. Nèka sè èghi-ghi para tan-tarètan. Sèttong ketika lem-malemma ka'dissa', bâdâ tatangghâ amèmpè bhâjingan ghellâ' sè matè. Cong. Matè la bhâjingan ghellâ' ka'dinto è dâlem keadaan odi' sè nyaman. Ta' èsèksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem keadaan tempat sè saè. Èparèksanè kalabân tatangghâna ka'dinto. "Ka' Towan, bâ'na ma' odi' sè ta' nyaman?" "Iyâ." Engko' ghellâ' la èamba' bi' malaèkat aslina. È sa'at neng kobhurân la èsèyeppo, la èsèksa'a bi' malaèkat. Tapè ghârâ-ghârâ tang ana' maca Bismillahirrahmanirrahim. Ghârâ-ghârâ tang ana' onèng kalabân asmana Allah sè maha lembut bân sè maha kasih sayang, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâ' ka para malaèkat, "Wahai para malaèkat, jhâ' sèksa orèng rè." Ana'na ngoca', "Engko' maha kasih sayang, masa' bi' engko' èsèksa'a bapa'na?" Ana'na ngoca', "Engko' maha kasih sayang, maka engko' ta' kèra bisa, ta' kèra tega untuk nyèksa bapa'na." Nèka ghârâ-ghârâ andi' ana' sèttong sè ngajhi, sè onèng, sè bisa maca Bismillahirrahmanirrahim. Mangkana mon abdhina enga' ka rèng Madhurâ lambâ' nèka para tan-tarètan, mon bâdâ orèng apal Qur'an, pas èkoca' apal Qur'an tekka' juz 30 malolo, abdhina ngaonèngè carètana ru-ghuruna abdhina ghi. Nèka biyasana para tan-tarètan èkoca' copana nèka copa mandhi. Ta' kennèng teddhâ'. Anapa? Polana orèngnga ghellâ' ka'dinto ampon ngapallaghi Al-Qur'an. Ampon apal Al-Qur'an. Ampon ngaonèngè dâ' ka Al-Qur'an. Malar moghâ na' potona abdhina sareng ajunan ngartè dâ' ka Al-Qur'an. Tapè para tan-tarètan nèka bahaya, sangat bahaya. Manabi pas sampè' rèng towa adina'aghi ana' è dâlem ta' ngaonèngè dâ' ka aghâma. Bahaya, sangat bahaya. Manabi pas sampè' ana' ghellâ' ka'dinto èrot-torot nèko YouTube. Bahaya, sangat bahaya. Manabi pas sampè' sareng rèng towana ana' nèko TV ta' abhâjâng, ètorot. Bahaya, sangat bahaya rèng towana sè kennèng jhughân. Manabi pas sampè' ana' ta' abhâjâng sobbhu, rèng towana ta' andi' masalah. Allahumma sholli ala Muhammad. Saporana, saporana. Manabi dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-hadis au kama qala, al-walad kasbul walid. Ana' ghellâ' ka'dinto hasil jerih payahnya rèng towa. Manabi pas sampè' rèng towa asala adidik. Manabi pas rèng towa adina'aghi ana' lebur dâ' ka orèng kafir. Manabi pas sampè' andi' ana' lebur dâ' ka pemain bal-balan sè ka'dimma adâ' orèng sè ajâng-bhâjâng. Andi' ana' ètorot ta' ngartè dâ' ka Al-Qur'an. Andi' ana' ètorot lebur dâ' ka orèng-orèng sè moso dâ' ka Allah. Maka orèng ghellâ' ka'dinto rèng towana mèlo jhughân para tan-tarètan dhusana. Walaupun rèng towana ampon abhâjâng, walaupun rèng towana ahli ibadah, tapè manabi sampè' ètorot nèka bahaya. Rèng towana èkennèng jhughân dhingano neng akhèr kiamat. Bahkan bâdâ neng sèttong hadis èjellassaghi, ana' bhâkal ngoca'a dhâlim ka rèng towana, "Anta dhâlim, ajunan, Pa', dhâlim ka abdhina." Anapa? Polana lambâ' è bâkto ghi' bâdâ è dhunnya, rèng towana adina'aghi ana' è dâlem keadaan ghendheng, è dâlem keadaan ta' ngartè ka aghâma, è dâlem keadaan ta' cinta ka Nabi Muhammad, è dâlem keadaan ta' ngartè ka Nabi Muhammad, è dâlem keadaan atè lebur dâ' ka orèng kafir, malebbihi lebur dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Makana tugas bâ'-abâ'na ka'dinto sebagai guru, sebagai rèng towa, sebagai kaka', sebagai ustad, kadhi ponapa adidik generasi sè bhâkal dâteng andi' rasa cinta bân ngagungngaghi dâ' ka Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lèbât maulid, lèbât sholawat, lèbât ilmu, lèbât du'a napa nyamana, lèbât madrasah, lèbât pondhuk, bân lèbât pangajiân-pangajiân sè laèn, para tan-tarètan. Nèka sè parlo èdidik, parlo sè èkaonèngè kalabân abdhina sareng ajunan. Mon sampè' rèng ana' ghellâ' ka'dinto, naudzubillah min dzalik, èngghi mangkana nèka parlo èkabâlâ jhughân. Bâdâ sabâgiyân rèng towa ka'dinto masakola ana'. Tapè manabi la lulus kelas 6, ana'na èpalako. Èngghi napa bhunten? Allahumma sholli ala Muhammad. Ana' ngajhi neng madrasah. Kapan la towa sakonè', ana'na èghibâ ka Jhâbâ. Èpalako ka Jhâbâ. Bahkan rèng towana ta' ro'-noro', rèng towana bâdâ è Madhurâ, ana'na èpaka Jhâbâ. Anapa? Untuk alako, untuk èpalako. Tan-tarètan, Pa', Saporana, ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Rasulullah ka'dinto adhâbu, "Man wulida lahu maulud," sèra sè andi' ana', maka orèng adhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Falyuhsin ismahu wa adabah." Pabhâghus mon andi' ana' nèka nyamana. Pabhâghus mon andi' ana' ka'dinto akhlakka, "Falyuhsin ismahu wa adabah." Pabhâghus nyamana, pabhâghus adabbhâ. Kemudian Rasulullah adhâbu ponapa? "Fa in balagha." Mon ana' ghellâ' ka'dinto bâlig, "falyuzawwij," pakabin. Artèna, mon ta' èpamondhughâ, ta' èpanyarèya èlmo, ta' èpakhidmah ka èlmo, dhuli pakabin. Pèlèna bâdâ duwâ' manabi orèng nèka bâlig. Imma èsabâ' neng pondhuk, pasibuk kalabân èlmo, pasibuk kalabân madrasah, pasibuk kalabân aghâma, pasibuk kalabân wiridan, pasibuk kalabân bhâjâng, otabâ para tan-tarètan, falyuzawwij, soro dhuli akabin. Anapa? Manabi sampè' ana' ka'dinto car-pacaran, fa in athima, mon sampè' ana' ka'dinto car-pacaran, manabi sampè' ana' ghellâ' ka'dinto mon-temmonan, manabi sampè' ana' ghellâ' ka'dinto ngalakonè ma'siyat, manabi sampè' ana' ghellâ' ka'dinto lebur ka tatangghâ tanpa hubungan sè bhendher è dâlem aghâma Islam, saporana, fa alaihi izruhu wa ala walidayhi. Ana' ghellâ' ollè dhusa, saka'dinto jhughân rèng towana ollè dhusa. Naudzubillah min dzalik. Mangkana tè-ngatè. Imma ana' sabâ' neng madrasah, imma èpondhuk, imma èpasakola, sè kèma ghulâ panèka, mon rèng towana tako' sakèng ngajhi ponapa? Lah, ka'dinto abdhina èbâlâi sareng beliau. Ka'dinto zaman samangkèn, Pak, bânnya' rèng towa tako' mamondhuk ana'. Èngghi napa bhunten? Bânnya' samangkèn, èkèngaè kalabân beliau. Bânnya' samangkèn rèng towa ka'dinto tako' ka ana'. Mon lambâ' nèka para tan-tarètan, ana' ètokol bi' bapa'. Ana' èghighiri kalabân embu' mon ta' ro-toro'. Samangkèn para tan-tarètan, ana' sè ngancam ka embu'. Ana' sè ngancam ka bapa'. Bâdâ napa bhunten? Allahumma sholli ala Muhammad. Èpamondhughâ. Bahkan samangkèn rèng towa ka'dinto ta' bângal makabin ana'na. Nyarèyaghi bhâkal, nyarèyaghi jhudhu, ta' bângal samangkèn. Arapa? Polana tako' ka ana' samangkèn. Bhender. Allahumma sholli ala Muhammad. Quran. Para tan-tarètan, orèng sè akadhi ka'dinto termasuk alamat kiamat, dhâbuna Rasulullah. Orèng manabi bânnya' rèng towa ka'dinto èator kalabân ana', bapa' tako' ka ana', embu' tako' ka ana', ta' tèghâ'ân ka ana', dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto termasuk alamat kiamat. Pernah Malaikat Jibril nèka marèksanè dâ' ka Nabi Muhammad tentang kiamat. Rasulullah adhâbu napa? "Mal mas'ul bi'alam minas sa'il." Ya, sè ètanya'aghi bân sè atanya padâ ta' onèng. Artèna, Malaikat Jibril ta' onèng bilâ kiamat, èngghi Nabi Muhammad jhughân ta' onèng bilâ kiamat. Tapè Malaikat Jibril marèksanè dâ' ka Rasulullah, "Wa ma alamatuha? Wa ma amaratuha?" Napa tandhâna kiamat? Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èjellassaghi, "An talidal amatu rabbataha." Lamon bânnya' rèng binè' ngandung majikan, ngalahirkan majikanna. Ana' dhâddhi majikan, embu' dhâddhi budak. Ana' tor-ngator, embu' sè. Mon la tandhâna nya' ka'dinto berarti ampon tandhâna kiamat. Para' kiamat. Artèna, maksiat ka'dinto ampon mendasar, maksiat ka'dinto ampon bânnya' ka maroma, bân ka'dinto ta' sadar, èangghep biyasa, èangghep nèser, èangghep lebur ka ana', padahal wallah ka'dinto maksiat sè èkatako' kalabân Nabi Muhammad, karana ka'dinto tandhâna kiamat, naudzubillah min dzalik. Malar moghâ bâ'-abâ'na palanjhângnga omor sehat wal afiyah. Malar moghâ ana' bâ'-abâ'na dhâddhi ana' sè aro'-toro' dâ' ka Allah bân Rasulullah. Ana' bâ'-abâ'na sè bâdâ neng ka'dinto bân sadhâjâna neng madrasah-madrasah sè laèn. Malar moghâ dhâddhiyâ ana' sè, malar sè abhâktè dâ' ka rèng towana. Ana' sè masenneng dâ' ka rèng towana. Ana' sè masenneng ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tan-tarètan, kembhâdhâ manabi Allah Subhanahu wa Ta'ala nèser dâ' ka sèttong orèng. Manabi Allah ka'dinto kasokan, mungkin dâri dhisa ka'dinto bâdâ orèng, bâdâ ana', taon 2022, taon 1443, bâdâ orèng èpèlè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika neng kiamat, ketika Nabi Muhammad neggu' bendera, ketika Nabi Muhammad maso'a ka sowarghâ, ternyata bâdâ na' poto, bâdâ na' anan bâ'-abâ'ân kalowaran dâri madrasah ka'dinto sè èkabhângghâ kalabân Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè èkabhunga kalabân Nabi Muhammad. Nabi Muhammad acarèta dâ' ka para nabi-nabi sè laèn bahwa engko' andi' ommat nya' rèya. Ternyata kabâlâ èpatao, ommat ka'dinto, ommat Nabi Muhammad, ternyata dâri Sampang mara tarètan. Anapa? Polana rèng towana adidik ka ana' ka'dinto kalabân èlmo, kalabân cinta bân kalabân ngaghungngaghi ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ anan bâ'-abâ'ân èkabhunga kalabân Nabi Muhammad. Anan bâ'-abâ'ân èkabhângghâ kalabân Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ sadhâjâna ustad-ustad, sadhâjâna towan, sadhâjâna para tamoy hadirin sè hadir neng acara samangkèn sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dusana èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ keluarga dâri pesantren Madrasah An-Nawawiyah As-Salafi, sè beliau Hadratus Syekh Kiai Haji Abdul Majid bân sadhâjâna para tapottrana, para lalora bân sadhâjâ pembantu, sadhâjâna sè akhidmah dâ' ka beliau, malar moghâ èpalanjhângnga omor, sehat wal afiyah. Malar moghâ èkabhunga kalabân Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ sajân jhâjâ'â, sajân suksessa, sajân bânnya' èlmo-èlmo sè tersebar neng tempat-tempat laèn sè kalowar dâri madrasah-madrasah ka'dinto. Malar moghâ sadhâjâna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala maso'a ka rombonganna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta' jhâuwâ dâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta' jhâuwâ dâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta' jhâuwâ dâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mator sakalangkong sè bânnya' dâ' ka sadhâjâna para pengurus, para panitia sè akhidmah dâ' ka acara ka'dinto, terutama ngatorraghina ta'dhim sè rajâ dâ' ka sahibul madrasah, muassis hadhil madrasah, Hadratus Syekh Kiai Haji Abdul Majid. Malar moghâ bâ'-abâ'ân ollè barokahna beliau, malar moghâ bâ'-abâ'ân ollè manfaat ilmuna beliau, malar moghâ kabhâghusânna aghiliyâ dâ' ka bâ'-abâ'ân bân kabhâghusânna bângaseppo-bângaseppona. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.